Limbag nga oras yumanan, gagayam ken kakabsat, minsan pa'y pagyamanan tayo ni Apo Diyos, iti laway, ken tiyempo nga kay manan adalan ken ripaswan, dagiti kakapateg nga sasauna. At datayon kakabsat iti lesson 7. So iti titulo na, wino title na kakabsat, iti parikot, iti dakes, wino the problem of evil. Kit itata, imbitaran ta kayo manan kakabsat, nga kay baybayan kakabsat paswan ito nga sasauna iti dayto nga platform ya NLM Media kakabsat iti Sabbath School alive with Kano version at iti dayto nga gundaway sakbay ti nga mapan kakabsat iti adal tayo at agdumog tayo tagkararag tayo kakabsat amami iti dayto oras iti rabi, agyaman kami ken ka, tempo, ken kundaway, nga ted mo, ragsaken mi mananapong adalan, ripaswan, dagiti agkakapateg nga sasaom. Batin mi apo iti panangidalan mo kada kami, maawatan mi kumadagitoy, ket may lawlawag mi nga nalaing kadagiti anak mo, kagayem ken kakabsat, nagbuybuya dagiti adtoy Pilipinas kastamat dagiti adday balasiw tao. Yaman kami apo diningig mo dagiti nga karkararag mi tinaga na po nga Jesus dawaten mi amin digitoy. Amen. Ida ito nga gundaway kabsat malagip pula sakbay tayo nga mapan iti adal tayo duwa lang aldawan kakabsat ket umayen iti SI convention tayo jay Candon City Civic Center Ilocos Sur. So maawis kayo kakabsat nga umayto, suportaran tayo, taday tiket manmanulaang nga umay, nagundaway nga makadwatay digiti leaders tayo from YESI, from SSD, NLPUM, ken SLPUN. Kataripnong tayo, kakadwa tayo ito kabsat into Sabado kay Candon Center. At taran mat kakabsat, dagiti papastor tayo, dagiti kakabsat tayo from different churches, district, kakabsat, dagiti SI leader dagiti young professionals, kakabsat, and dagiti potential members or business man, woman nga kakabsat tayo. So, mok nga day ticket na balegi, taday ticket programa ni Apo Diyos kakabsat. So, itultuloy tayo kakabsat iti agadal. Alam nyo man ang dagiti pagliksyonan nyo kakabsat. Kaya ti Biblia yo sa inyo kumang liplipatan every time nga agadal tayo. Kat awit tayo kumati leksyon tayo. We know that iti outline tayo kakabsat kaya iti Biblia tayo, surutendak kakabsat. At iti paulo, iti adal tayo, iti nga lawas, ibagak itatayen, iti parikot, iti dakes. Ket iti paset amayulo kakabsat, ket masarakan tayo. Ito'y Revelation wenno Apokalipsis 21:4 kunana, ket punasen nanto ti amin aluluwa kadagiti matada. Ket awanto ni patay, ken awan tumeten ti sasaybek, wenno sangsangit, wenno rigrigat, tadagiti muna, abanbanag, napalabastan. So dayto iti panmaneknek kakabsat nga iti dakes ket adda patinggana. Ti basol kakabsat adda patinggana. Saan nga mataginayon kakabsat? Iti mataganayon awan sa bali no saan nga dahi ayat ken ti ustisya ni Apo Dios isu ti adal tayo iti lawas na kakabsat. Ayen uneg tayo pa iti kay papanan na daytoy nga teksto inton madamdama kakabsat anya ti connection na dahi inadal tayo kakabsat iti lawas na nga kunana ti ayat ti ustisya. Dahi ayat ti Dios nga addaan iti justisya. Anya ti response tayo, kakabsat kada itang ayat na, naadal tayo dilawas na, masapul nga niya, agbiag tayo nalinteg. Kasano ti panagbiag nalinteg, kakabsat, sapul tayo nga agsandag, wino agsanggir, iti kinalinteg ni Apo Diyos ta. Kada tayo,
nga naiparswa ang runa managbasol kakabsat, since idin nga nagbasol tayo kakabsat ket awanan ti gundaway unamnama iti awanan ti gundaway tao kakabsat nganya agaramid tinaimbag agpanunot tinasayaat kakabsat. Since then nga nagbasol tayo kakabsat agginggana kadagitoy agtulat ti panagbasol tayo nga madatinamnama tayo awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus tay suna kakabsat ita niya inalinteg tayo agsadag wenno agsangger tayo kenkwana tapno agbalin tayo akas kinkwana saan man itibileg o hindi man sa kapangyarihan. Mga minamahal ko mga kapatid no dikit din ang nangruna kakabsat iti karakter wenno kababalin kakabsat once nga anteng agbalin akas kinkwana kakabsat dagiti kababalin tayo managpakumbaba managpakawan nawadwad ti pamakawan na asi nang nangruna kakabsat daydi ayat ti kaanuman kakabsat awan ti gundaway tayo nga makasrek kaday nga pagarian na. So nga agikin nararag tayo kakabsat tabareng laeng na ni Pablo, kita niya, maragpat tayo dahil kanyat ni Apo Jesus na magunod tayo, which is eternal life. So, ti parikot, ti dakes kakabsat, ket mangkarit iti panakaawat, iti kababalin ti Diyos. Kaskas di, nga iyeg ti Biblia, dagiti sungbat kakabsat, anairamot, iti pakunkunan nga sovereignty. Si Berano, yung kapangyarihan ng ating Panginoong. And part of that, gagayem ken kakabsat, kita niya, He has the power and authority to what? Kontrolado na amin nga mapaspasamak. Despite kakabsat, nga datayo dito daga ang managbasol na sipngat kakabsat, napno iti niya, na mansaan it basol. I tell you, nalawag nga ibaga ti Biblia, adalan tayo kakabsat, dahil talong puntos. Intun madamdama, despite sumangsango tayo, kadagitan niya, sipngat ti biyag, trials ti panagbiag, riribok, at dumapay kakabsat, kinasipngat ti biyag. Kita niya, adda itinamnama kingundaway tayo, na tayo nga baybayan nga po Diyos. So, anya ti connection na, kakabsat, dahil adal tayo din na palabas, dahil adal tayo itata, agtalinaed tayo, kakabsat, dahil iti Diyos tayo, dahil power na, dahil bilag na, kakabsat, nga kontrolado na amin, uray na karo, iti kinadakes. Nasken iti waya-waya nga agpili para iti ayat nga maddaan iti God iti niya kinadakas. Dahil free will, kakabsat, dahil si waya-waya nga panagpili, kat part na ijay actually kakabsat adda ti God. No saan tayo nga i-practice nga nalaing, dahil freedom of choice, nga if we know, sagot niya po Diyos sanla nga dahi ayat, no dikit di dahi freedom of choice, dahi sti waya-waya pa nagpili kakabsat. Kita niya, no saan tayo nga ma-practice analaing dahi, di kaanuman kakabsat, kat saan tayo ngagbalig, kat saan tayo kakabsat, nga masursuro, iti panagbiag nalinteg. Yeah. Dito'y itinapukaw ni Adan ken ni Eva. Ngem, agyaman ti kini Apo Jesus through Jesus Christ, kayat na nga i-restore, isubli, daytoy kakabsat. Actually, advance nan, di met kakabsat, dahi justisya, nga dan ti ayat, impakita na dahi ayat na, dahi justisya, kakabsat, impakita na, ijay cross kakabsat. So, inaramid na, ti panagsakripisyo na, ijay cross na tay para kada tayo. So, ti kinahustisya ti Diyos, ikatenan to, ti kamaudyanan na kakabsat, ti kinadakas, ken isubli na iti kinalinteg. So, adda manan kakabsat, iti talo nga pamuon tayo ditoy, apakadagdagupan ti adal tayo ti daytoy nga lawas. Umuna kakabsat, God is
in control. We know ti Diyos ti mangkon control. Kontrolado na amin nga mapaspasamak kakabsat. Awan ti saan na nga makontrol. Isungbat ti Diyos kinhob ket mangi paganet get iti katanukan nga otoridad na ken ti limitado panakaawat tayo. So dahito ti perfect example kakabsat. Dahil napasamak kini Job. Dahil pakaistoryaan na kakabsat. And before we proceed and discuss the story, dahil like experience ni Job kakabsat, katamok nga mangted kadatay ti inspirasyon. Kitaan tayo mampay kakabsat, daytoy nga kinapudno. Ikipnapudno kakabsat, timutla ang lesson tayo, leksyon tayo, God's control in the midst of sin is seen in several ways throughout the scripture. Makita tayo kakabsat from Genesis to Revelation. Numampay dagiti Israelita, naadal tayo dagiti previous nga lesson tayo, sinakop, tinagabo, dagiti kabagibang kapagarian ti Israel such as Egypt, Babylon, nyapay kakabsat, Medo-Persia, Greece, Rome, Assyrian kakabsat, nakanatakal tayo dahil Ninibe kakabsat. Nakita tayo no kasano kakabsat kayong palubos niya po Diyos nga dagiti anak na agsagabada, but there is what a blessing sakbay dagiti nga napasamak. Numaminsan kakabsat talaga nga iti Diyos ipalubos nga umay kada tayo dagiti banbanag nga dagiti trials, problema, manipod ka dayta, kas kadagiti Israelita, kakabsat, kayat ni Diyos, ni Apo Diyos, nga makasursuro tayo. Anya ti masursuro tayo kumakakabsat, iti agdependar kenkwana, masursuro tayo ti agtalek kenkwana, masursuro tayo ng agsubli kumakenkwana, itatangad dapay ti gundaway, akas tinarabid na kadagiti Israelita, kakabsat. At maramid tila dayjay no ipalubos tayo nga ni Apo Jesus. Isunan kakabsat iti mangitimon, ken agari, ipanagbiag tayo. So dayta kakabsat na lawag, nga masarakan tayo ginasantuan nga sa una. While sin exists due to human free will and the fallen nature of the world, God remains sovereign. Ensuring that His ultimate purpose or purposes are fulfilled. When kakabsat, yes, God sets limit on evil. Just as God set boundaries for the sea. So we found that in Job chapter 38, 8-11, kakabsat, kat akas ti panangipasdak dimet ni Apo Diyos iti boundaries, iti baybay, kakabsat, iti langit, makita tayo kasi ti kawadwad na kakabsat, ni Apo Diyos talagang isuna iti Diyos na makapangyarihang Diyos, mga kapatid. Inilikha niya, nilagay niya lahat ng bagay, pasdak na amin kakabsat. Kat naadal tayo kadagiti previous nga adal, it was organized kakabsat. Very systematic kakabsat. Though at that limit na, kakabsat, adi nga rudan, manipot iti namansaan iti basol da iti nga lubong kakabsat kita niya. Talagang dagiti banbanag nga dadituing kat temporaryo laangan kakabsat. He also limits the extent of evil. Like taking for example, dahil napasama kakabsat ni Satanas, iti pakaistorya ni Job kakabsat, na sakit nga eksena kini Job gaputa ni Job amu tayo na linteg. Job chapter 1 kakabsat, no alaan tayo, adalan tayo, dahil teksto na kakabsat, makita tayo nga ni Job
nalintag, napalungdo kakabsat, tarayan na iti basol. Kitain nyo daytoy timang waswas kadagiti kapanunutan ti tao nga unadagamin isugayam nga nagsakit tinakaro isumagayam nga natay ti kastoy na ay sumagayam nga na bankrupt kastoy awan ti kinabaknan nanta managdakdakas gamin. Ala mga gungundaway ti aramiden nangim dito'y kakabsat makita yo dayjay ket talaga nga tukkulan ni Apo Diyos itatta nga iti panubok awan pilpilyen na patalag ka man nalintag ka man wenno saan kakabsat umay ti suot ken panubok ti biag. Amok nga sang-ayunan dak through the story and experience of Job kakabsat. Dito'y di na mo kakabsat iti mapaspasamak. Actually, da kayo ken siyak ket nagasat tayo. Tano umay dagiti suot ken panubok ti biag amutay kakabsat nga iti rason. Imni Job piman kakabsat inosente. Patalek isuna kini Apo Dios. Isu nga daydi sao nga napalundo, napalinteg kakabsat tarayan na wenno iwasan na ti dakes ken basol awan ti sabali nga panpanunutan nanusahan nga ni Apo Dios. Ngem isuket sinuot ti Satanas. Ngem kitain nyo ti dito tiket ko nga iruar kakabsat itadta. Kitain nyo iti no kasano nga kontrolado ni Apo Dios iti mapaspasamak. Anya ti pakaasi na kini Satanas? When aramidem amin ngem may salang ti pakaasik ken ka kunana saan mo nga alalan ti biag na. Look at that. Kabsat, nga po Diyos agpagpakaasi kada tayo. Anamat kayat kumang ipalubos nga umay dagiti trials. Problema, panagbiag tayo. Yung maminsan kakabsat, apay nga umay because in our part, in our place kakabsat, kada dagiti panbanag nga dagiti ket palagiplaeng ni Apo Dios. As I mentioned earlier, dagiti ket methods nga usaren na tapno, mapalagipan tayo, madisiplina tayo, masursuro tayo kakabsat iti agdependar ken kuana saan nga iti bukod tayo apan nakabalin. So nga dapat sursuruan tayo dagiti nga panbanag. Yes, Satan, taking for example, naramid na kabsat kini Job needed God's permission to afflict Job. Ibagak itatayin Job chapter 1, 12 and chapter 2 and 6. This shows that even suffering, God remains in control. Basahin nyo lang ang kabsat kitang teksto pamaneknek. Jadi ibagbagak itatay. Yes, God uses evil for good. Like the story of Joseph, kakabsat reveals this truth. You meant evil against me, but God meant it for good. Genesis chapter 50 verse 20. Even in a world tainted by sin, God can turn painful situation into blessings. When kakabsat, like Job, like Joseph, matalek na dagitoy, ngem kitain nyo no kasano nga sinuot, kakabsat ni Satanas, ti panagbiagda, kakabsat ni Job, napukaw amin ken kuana, kakabsat, ngem still, nagmatmatalek ni Job, kakabsat. Dahil kinamatalek na, dahil pamati na, kakabsat, kita niya. Turned into blessing ta nadubli amin nga kinabaknang na, dagiti anak na, nadublimat kakabsat. Imjak amo no, nadublimat ti asawa na. And the Bible is silent about that. Kakabsat doje ni bakit na kakabsat kitso na pa iti mangisungsong nga panawan na ti Diyos na imamok nga ni Job kakabsat faithful nga asawa kakabsat.
At nakita tayo mat, ang mga natay ni Bakit nahan, kakabsat. Isong i-research you, kakabsat, tap na dama paset tayo nga kalkalan, adalan, kakabsat, iti panagbiag ni Job. Ngem, iti ipasimudaag ti Biblia, ti Job, tinubli ni Apo Diyos, kakabsat, tita niya, iti bendisyon dagiti napukaw ken kuana. Ken, nadublimat kakabsat iti biyag na. Matidog ti biyag na kakabsat. Ni Joseph, nakita tayo kakabsat. Kitain nyo, talaga nga sinagaban na, itirigat, amutay tinapasamak kinkwana, pinagpanunutan pa dagiti kakabsat na nga, papatayin, kaputa nagselos da, kakabsat, kadagiti pakpakita ni Amana, kaya naisina ni Joseph, kamkamang ti pamilya na, manong nga tawen nga nagsagaba, nagrigat nga ta kakabsat, dakay nga dita balasiw taaw, panawan nyo ti asawa yo, panawan nyo dagiti anak yo, ngagdengdengeg itata kakabsat, pamilya yo ditoy, kita niya, nagrigat kakabsat, di met? Im adda iti purpose ni Apo Diyos ti panagbiag ni Job, akas ti panagbiag yo. Uray no, agidan dadayo tayo kakabsat, Babaen ti karkarara kitag didinanon tayo iti trono ni Apo Diyos. Kitong palan tumutlang, aramidan ng tumutlang ni Apo kakabsat. Dadya kayat nakadatayo nga oray no agsisina tayo tata, akas kini Joseph, naisina ti manong atawan, ti kamkamang ti pamilya na, at dadya tiyempo kakabsat, itay niya, nagkakadwa damutlaeng, at dati tiyempo nga agri-reunion, nga kadaytan to nga, nga tiyempo kakabsat awan tupulusan iti panagsisina. Kas sinaramid ni Joseph, idin kakabsat, nga natakwatan na nga si bibiyag pa ni Amana, di kabsat na, dagiti kakabsat na, na-identify na ida kakabsat. So, nakaplano ni Joseph nga niya, kadwanan nga, ngagbiag dagiti kamkamang ti pamilya na. Hasta ti plano ni Apo Diyos kadatayo kakabsat. At danto day jay tiyempo, panawen, ngagkakadwata ito kakabsat. Kaday nga lugar ngin sagana na, biyag ngagnanayon nga masapul tayo agmatmatalag kakabtat. In the midst, iti basol, kabsat, nasipnget, nga pa, yung kitain nyo iti kabsat, ipalubos na, dagiti rigat, trials ng Mike ni Joseph, akas tinibagak itatayan, at kitain nyo, kabsat, from slave, nagbalin kakabsat nga niya, next to the king, nagbalin kakabsat nga niya, prinsipe, nagbalin nga governor kakabsat, iti Ehipto, gapu kadagiti niya, kapadasan na, iso nga, agsagsagaba kay tirigat, kadagiti at tiyempo kakabsat, pagyamanan nyo ni Apo Diyos. Siyak akas kabsat king gayim yo, pastor kakabsat, adu dagiti sinagaban ang nangro na kaday ti maruatawan. Pasamak niya po kok niya magyamanak, iti ayat niya po Diyos, agyamanak ti karkararag yo, kakabsat support tayo. And dagiti niya, kakadwak diti mission, ti family mi diti mission kakabsat, talagang karkararaganda kakabsat, apo kat inut-inut kakabsat nga makarecoveran. And all of those things kakabsat kita isublik ti panagyaman ni Apo Diyos kakabsat. Kitaan nyo, dagiti nga paspasamak iti panagbiag kakabsat. Yes, God will ultimately judge and eradicate sin kakabsat. Talagang ukumanto ni Apo Diyos iti panagdakdakes saan ngagtalinaed kakabsat iti dakes kakabsat talagang addanto ti pagpatinggana. Talagang punasen na iti basol. Those sin seems rampant now. Kita yo kakabsat no sinupay ti agar-aramid ti dakes ni supay mo ti bumakbak nang. No sinupay ti agar-aramid ti dakes ket katikasla. Napintas ti biag na. Yung saan tayong apalan dagiti nga banbanag tapay. Temporaryo laang dagiti. Kakabsat, it has an appointed end.
at danto nga talaga iti masunoo nga panawon nga agpatingga dagiti nga paspasamak. God's justice will prevail. Revelation chapter 20, 10 and 15. And His kingdom of righteousness will be fully what? Established. Yes, like the story of Job, God calls us to trust in Him no matter what, kakabsat. We may not always understand why God allows suffering. Something nga mawatan no apay nga matalagak matapo. Faithful ang mga mangdad iti tithes and offering ko. But perfect attendance na. Anak ti midweek and vesper. Makikuy-kuy kak mat iti kasaba. Crusade. Visitation. Kadwak dagiti elder ko. Kadwak dagiti kakabsat, kadwak ni pastor, palubos mo apo, paumay dagito. Kakabsat ni ibagak itatayin dagiti, rason, ti pakaistorya ni Joseph, itatan ni Job kakabsat, ti kayat na agmat matalag tayo despite kakabsat. Ngagsagaba tayo. Yeah. Papukaw aminan, kakabsat, wag lang dahi pamati, alek, kinrelasyon tayo kini Apo Diyos. Dahita tinaramid ni Job. Yes, we are called to trust in Him, His wisdom, I should say, and sovereignty. Isaiah 55, 8 and 9. Worshipping Him, even in confusion, Psalm 73, 17, shifts our what? Focus from circumstances to eternal purpose. Ti may kadua nga puntos kakabsat. Love allows choices. Ti ayat ket mangipalubos kadagiti pagpilyan. Inikan ti Dios isang katuwan nga si waya-waya nga agpili kakabsat. Nang ipalubos iti potential padpada iti ayat ken iti basul kakabsat ti pudno nga ayat ket agkasapulan ti waya-waya ken saan mabalin nga mapilpilit. That is according to Mrs. White. Yes, ti waya-waya pagayatan ket mga ramid ti relasyon iti Dios ken dagiti dadduma nauneg kay papanan. Roma chapter 8 verse 18. This means that love, its truest form, be given. Really, God did not create humans as robot. Dimat kakabsat, haan na tayo ngayong parswa akas robot. Nga na i-program, no anya ti aramidan tayo, anya iti sawen tayo, anya kakabsat, iti tigtignay tayo, kakabsat, haan tayo nga na iparswa, nga kas robot, kakabsat. Nga naiprograman, aming nga ibaga tayo, aming nga isao tayo, kakabsat. But rather, as being with the ability to choose. Daiti kakabsat iti naiited ken ni Eva, ken Adan. Naganak tayo. And giving Adam and Eve the freedom to obey or disobey. Maadal tayo kakabsat, God allowed for genuine love and devotion without choice. Love with me what? Meaningless. I'd like to read. Open your Bible. Kakabsat. Genesis chapter 2, 16 to 17. Ngem ti aggapu iti kayo iti panakaammo tinaimbag ken ti dakes saan muntua kanen tayti aldaw a panangan mo iti dayjay matay kantu adi humurong. When kakabsat nalawag ditoy nga ni Adan ken ni Eva, they were what? Fully informed and they were what? Instructed by God kakabsat before. Iso nga, iti part niya po Diyos saan nga nagkurang, kakabsat. Taam muna, iti mapaspasamak, kontrolado na amin nga mapaspasanak. Ngem saan na nga kontrolado, kakabsat. Dagiti panpanunot, desisyon, kakabsat, dagiti naganak tayo. Uray pay da kayo ken siyak. Iti pudno nga ayat, kakabsat, ket agboluntaryo nga niya aramiden tinaimbag,
aramiden dagiti instruction ni Apo Dios, aramiden ti pudno nga ayat, aramiden tusto a panagpakumbaba, panagtungpal kakabsat dagiti alagaden ni Apo Dios. Ngem anya tinapasamak kakabsat nasulisog dagiti naganak tayo because as I've mentioned a while back, we are the datayo kakabsat iti what I mean is at dati right kin authority na kakabsat na i-practice winusursuruan daytang freedom of choice. Wino free will kakabsat si waya-waya panagpili. Gamin no pakialaman ni Apo Diyos data kakabsat. Data gift o wino sagot nga inted na kadatayo na dita maipakita iti pudno nga ayat kakabsat. Questionan ni Satanas iti Diyos. Pudno ti tao. Naiparswa nga talaga nga ako si kalaang ti talaga nga kontrolado amin nga panunutan na aming aramidan na. Anna nga kaya nga talaga ti dependar nga umayken ka. So, niya po Diyos kakabsat na ayat a Diyos. Kayat na marik na ni Adan kini Eva dahi pudno nga ana ayat na ag voluntaryo da kumakakabsat ngagtignay nga mapilpilit ni Apo Diyos at dati talek na kadakwad. Kastamat kuma kadatayo kakabsat sa ante kuma nga niya mapilpilit nga umay kini Apo Diyos at mayroon yung kusang loob, yung voluntarily kakabsat na response natin sa Panginoon, lalo na sa paggawa, pagsunod sa kanyang mga alituntunin, dagiti pagayatan kakabsat ni Apo Diyos. Yes. At gusto ni Mrs. White kakabsat na panangibagana ijay Desire of Ages page 22 where she explains that the love cannot be forced or commanded. It must be voluntary. This is why God allows free will even though it means people might sin kakabsat. True love and faithfulness come from what? Willing heart, not from coercion. Pilit ka. So nga numarik nayo, dagiti nga banbana kitata, kabsat, mapilpilit kayo nga mapanijay church, mapilpilit kayo nga agdaydayaw kini Apo Diyos, mapilpilit kayo nga mangted something for the Lord, dijay panangisublit, tithes kin offering, mapilpilit kayo nga to, makipaset itenya, Harvest 2025, may isunga talaga, iti focus na iti dahi nga tawan, kakabsat. Kita niya, ikararag, iparinto, kaya kina, saan nga naimbag nga rik na dahi nga mapil, dahi nga umay. Natin dahi ito, gapu ito. Apuasos ti modelo tayo. Nang TED instruction, in-inform na tayo, kadagiti previous nga adal tayo, di Biblia naglawag ng ibagana. Ano umay tayo kin Apo Diyos. Septaran tayo suna kakabsat. At ipalubos tayo ng suna iti pangitimon kinagari ti panagbiag tayo. Mapasamak ti purpose na ti panagbiag tayo. At enjoyin tayo dagiti na imbag nga banbanag. Akas ti pagkakada kayo gagayem ken kakabsat. Maudi panang sardeng iti kinadakas kakabsat we know evil sensation. When kakabsat, agsardeng ti dakas ti panakailansa ni Kristo iti cross kita mangi pasimudaag kakabsat iti basol kakabsat adda iti patinggana. Saan nga matiginayon kakabsat? When Matthew chapter 27:46 ipanangukom ti Dios ket mangted ti justisya ken patinggay ti amin a kinadakas ken saan to nga agtalinaed. Salmo 63:17, Apokalipsis 21:3-4. Ti kari ti Dios abaru abiyag, which is the New Jerusalem, ket mangipaay iti namnama kada kayo ken siak. Ti daytoy a panawen nga awanton ti rigat ken dusa ti biag.
When Revelation chapter 21, 3 and 4. Anya ti kahit nangasawan da iti kabsat, ti cross ket bilag iti panakadadael iti dakes. Pinanagnaganan ijay cross, nagbalegin ni Apo Jesus ijay cross kakabsat. Ket awanen iti niya gundaway ti kabusor nga agbalegi kada kayo kanyak inti panagbiag tayo kakabsat. Dayta iti inkari ni Apo Diyos. No? Dati kinkuha na, tanya, tulungan natin agbaling nga, nabalig iti panagbiag, agbiag analinteg, masigurado tayo iti panagbiag tayo, kinkuha na, gagayam, ken kakabsat, ti panangukom, gagayam ko, ken kakabsat, ti panangukom ti Diyos, ket mangted iti hustisya. Kakabsat, umayto, kakabsat, ukumen nanto tintero alubong kakabsat. Ukumen nanto ni Satanas dagiti na impluwensya na madakdakas kakabsat. Ket talaga nga punasen na kakabsat. Amin nga kinadakes. Ipakita kakabsat ti Salmo 63:17 talaga kakabsat nga ipakita na kinadakas kakabsat wenno dayjay wicked saan nga agprosper kakabsat. Akas timbagak itatay saan nga mataginayon saanan kakabsat no dikit di agsardengton, but their end is certain what when God's bring judgment kakabsat. Ti kariti Diyos iti daytoy a barua daga awanton ti rigat ken dusa saan tu pulusan nga agtalinaed kakabsat iti dakes. Apokalipsis 21:4 ulitek manen kakabsat. This is the ultimate fulfillment of God's plan to restore the world to a state of perfection where evil ceases what? To exist. Kakabsat. Sublinan to dayjay dati nakasasaad tilubong mas na may mayat pay kakabsat tawan ti gundaway nga makasrek iti dakes ken iti basol. Dikit di kakabsat katanya agnanayunen nga ragsak biag ngagnanaa nga awan patinggana nga kadua tayo kakabsat iti manubot tayo awan sa bali no saan nga ni Apo Dios. Kakabsat, ti daytoy nga gundaway, ti pagayatan ti Diyos iti hustisya, ipasigurado na kada kayo ken siak at tituray na ket saan nasayaat agtultuloy ken mapagtalkan. Asinno na nga rod kakabsat iti papanan tayo, asinno na nga rod ti turungan tayo, asinno na nga rod kakabsat itenya petpetan tayo. Saan nga daytoy lubong no dikit di nang nangruna kakabsat ni Apo Diyos. Iti ito yung gundaway, bindisyonan na tayo. Sa apela kuma, babaan iti panagministro tinasanto ng Espiritu kadag iti bibiyag tayo. Pagbiyagan tayo dagiti nga adal nga intay nangagan, iti da ito nga rabi. God bless you, and this is my prayer.
could love me so. He's willing and wanting to bless. His love is so wonderful. His mercy is so bountiful. I can't understand if I confess. But Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give for you. I will live and walked by your side all the way. But Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give for you. I will live and walked by your side all the way. Agkararag tayo, gayam ken kakabsat, amami ti daytoy nga oras ti rabi agyaman kami apo. Tasika itinakyad da kada kami, binindusyonan na kami, nganak mo, may papan iti adal mita, ti parikot iti dakes agyaman kami, despite in the midst of darkness, in the midst of sin, iti ayat kinustisya ni Apo Diyos, kontrolado na. Amin apaspasamak. Agtalinaed ti ayat kinustisya na kada kami nga anak na. Kas response mi kada gitoy nga ayat kinustisyam Apo. Do adda kami dito'y lubong anapnuan ti kinasipnget ken basol. Mabalin mi Apo kay practice nga nalaing da freedom of choice. Wenno si waya-waya pa nagpili. Pilyan mi no anya tinaimbag. Nasaya at liklikan mi ti dakes. Akas ti panangliklik. Ken panagtalinaed ni Job. Asi mamatalek ken ka. Despite nga adu dagiti napukaw ken kuana. Uray pay ti kudil na sinagid da. Ngem saan Apo nga nagbawing ken ka no dikit dim bilang na nga blessing dagitoy nga kapadasan na kastamat kini Joseph na lalais pinarparigat da nagsagaba ti rigat na isina kadagiti kamkameng ti pamilya na akas kapadasan mi dagiti kakabsat nga DJ abroad dagiti ayaten da dadad ti Pilipinas. Magyaman kami Apo, tababaan kadagiti kapadasan, san laeng nga umununeg, ti remote ti relasyon mi, san laeng nga agmat-matured ti pamati mi, no dikit di madamili Apo, iti pamati mi, akas kin Job, kin Joseph, nang nangruna kini Apo Jesus. Tida ito yung agundaway, tulungan na kami Apo, nga agmat-matalek ken ka, gagayem ken kakabsat,
Daytoy ti tiyempo ngay kumitkin italaga tayo ti biag tayo kini Apo Diyos. Isunan iti bayan tayo nga mangitimon ken agari ti panagbiag tayo tapno kasken Kristo katagbalin tayo met anabalegi while we are here on earth anapnuan iti challenge. Wino challenges ti panagbiag. Amami, aywanan kin bendisyonan na kami. Kan na kami tinasamit nga panaginanami ti daytoy nga agpaknag. Makawanan na kami apon, nyaman nagitimulit ti basol nga nasarakam kada kami, tinagan na po nga sus, dawaten mi amin nagitoy. Amen. Maminsan pa'y, naimbag nga orasyo, naimbag nga rabi amin kakabsat, bendisyonan na kayo ni Apo Diyos. Ket into no umay nga lawas, imbitaran kay manan kakabsat, nga suportaran, dinggen kakabsat, daygiti nga nasantuan na sasauna. Again, God bless us all. you.